Салтырма дуу ышкаш, дыка дөмей. Чон дээрге болза, тыва чон дээрге араатан болза. Дөмей кижи бар-ла, дөмей кижи, ачам. Ол ай болза, долу ай чүктүп Даайым. Тыва чон болза. Чүгле хам дээштиң, домзакка 19 чылда ааран олурган. Кая? Красноярск. Бир адын бир. Куулар Медиевна, Куулар Хандыжап Медиевна. Медиевна. Каш чылда баргаш келген ол? Шагда, шагда, ам чылын ортузу бичии аныяк турган. Хам дээш 19 чыл иштинде, чүгле хам дээш домзакка дааранып олурган. 19 чыл иштинде домзакка дааранып олурган. Куулар Хандыжап Медиевна. А бо кижи тос өлүрткен кижиниң бирээзи-дир. Куулар Суңгар-оол, ол дүү хам кадайның оглу-дур. Оглу ол. Оглу, ийе, дүүн-даа мында бээр. Бээр. Бо-дур ол иешкилер. Ийе, ол. Көргер даан, бо көрүңер даан, Амылаштыр болза 1935 чылдан 41 чылга бистиң Тываның суг-биле кээп ындыг янзы апарган. Ол ам чүзүнге дөмей болуп турар. Көрүп көрүңер ам. Амгы үеде дөмей эвес-тир бе? Мындыг болуп турар. Көрүңер даан, ийе. Оон чаңгыстың болза, силер ам номчуп көрүңер даан. Бо бистиң бо ол чаа алфавит, ол номчудун туңгур ном атын. Ол бүгү делегейниң пролетариаттыг саанын болгаш оон сүрүшү дээн, номчуп көрүңер ам, чаа. Аргаткан араттар каттыжыы. Каттыжыыңар деп каан эвес-тир бе? Ол болду. Ам бо бээр эскерер чүве, чамдык улустар бо кезекчелерин эскербейн баар. Көрүңер даан, 1941 чылдан 43 чылга чедир дыка кээп-ле Тываның чүвези ынчап барган. Ам бо аъттарже эскерип көрүңер ам. Бо аът кайнаар көрүне берген-дир? А бо аът кайнаар көрүне берген-дир? Ол, көрүңер даан, солуштур салыпкан болуп турар. Ол болуп турар. Ынчап бээрге 43 чылдан 44 чылга чогум болза кончуг өскерлиишкин шолу чок. Ийе. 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 Ам бо көрүңер даан, 44 чылда болза Тыва Арат Республика болза Совет Эвилелиниң составынче кирген оюндуг аа. Оон бо көрүңер, бо